Mae yna amser i holi, gwrando a darganfod. Ac amser i hel straeon am ddreigiau a... bwysfilod! Mae yna amser i wneud llanas wrth helpu i goginio. Ac amser gyda'ch gilydd i chwerthu na... breuddwydio. Mae yna amser i chwilota a holi be weli di. Ac amser i hel trychfilod a phethau. Ych a fi! Mae yna amser i dreulio'r boren crwydro yn y sŵ. Ac amser i enwi anifeiliaid ac adnabod pob... Oops. Mae yna amser am lol a dwlu, pyjamas glas ar estrys, i sgwrsio am beth bynnag sy'n ei gwneud nhw'n... hapus. Mae yna amser. Ewch ati i siarad, gwrando a chwarae er mwyn helpu ddatblygu sgiliau iaith a chyfathrebu eich plentyn. Am syniadau, ewch i facebook.com/ dechrau cartref.